An domatter mengen ech, wäre mer lancéiert fir eis nächst Ekelprüfung. Du hëls déi Prüfung natierlech un. Jo. Ja, an et geet elo ëm Piment an et geet ëm Paprika a Citronelle. Da géif ech mol mengen, An lass, ne, et ass un dir. De Video natierlech gläich och rëm ënner xl.eldo.lu. An eran domatter. Sou. An? Wéi fillt et sech am Moment un? Du hues mat der Paprika ugefaang. So eng Kéier kuerz eppes, wéi et sech ufillt. Ok, dat mengen ech geet scho rëm duer. Also ech soen iech, ween de Video gesinn huet vum Kakaospolver, deen däerf sech freeën, well dat wat elo kënnt, dat wäert alles iwwertreffen. Dat gëtt sau sau gutt. Éischt Paprika ass erof. Kuerz eng Kéier, wéi fills de dech? Schaarf. De Mikro ass hei. Scharf. Hëllef. Ass et schlëmmer wéi s der virgestallt hues? Jo. Du weess ëm wat et geet? Et geet ëm zwee Ticketen fir op de Rock-A-Field. Et gëtt excellent. Packs de et? Muss. Ok, also de Video dovunner lo gläich ënner xl.eldo.lu. Ech maache e bësse Citronelle, da geet besser. Et fänkt schon un ze kräischen. Dir lafe jo Tréinen. Nee, ass guer net wouer. Nee, guer net wouer. De Video geschwënn ënner xl.eldo.lu. Eng schwiereg Prüfung, eng schwiereg Prüfung fir eisen Andy, mengen ech haut, oder? Ja. Ja, et ass natierlech net esou ganz einfach. Mee wann et einfach wär, da wäert jo net d'XL-Ekelcamp-Prüfung. Falls et der schlecht gëtt, so mer fréi genuch Bescheed. De Chef wär net frou, wann dat hei am Studio ausaart. Citronelle, hëlleft dat e bëssen d'Wierkung? Nee, wierklech net. Sou, du däerfs natierlech och e bësse Mëllech drénken, dofir steet déi jo do. Awer net ze vill, well du muss der dat do opdeelen, dat ass kloer. An e schweesst richteg. Sou, elo hu mer eng Kéier Piment hei. Do géif ech net ze vill drop erëmknaen, sou klengen Tipp villäicht. Oh, wat maan ech hei? Et ginn en zwee Ticketen fir de Roggefillt. Du soos dach du verdréis schaarf. Ja, mee dat moies um 7, dat ass esou pur. Ja, dat ass den Ekelcamp 2014. Ja, Kraftausdréck sinn net erlaabt op engem Video. Also, mir hat jo gesot, et ass wierklech schwiereg, et ass wierklech schwéier, dat muss een einfach mol eng Kéier soen. Ech hat mech elo fir eng Paip hei, mee ass jo ganz egal. Do brennt alles. Et brennt alles? 300 Grad. Meng Geschmacksnerven sinn um Enn. Ech wäert ni méi eppes schmaachen. Et explodéiert grad a mengem Mond. Et ass meng Lëps, ech mengen ech spier esou lues näischt méi. Oh ja. Oh. Also, du wëlls déi Prüfung hei ofbriechen? Ech probéieren déi hei. Also, wann s de elo déi Prüfung ofbréchs, dann däerfs de vun all den anere Prüfungen, déi elo dës Woch kommen, keng méi refuséieren. Sorry? Dat ass meng Konditioun. Ah, dat ass deng Konditioun. Oh, oh dat do ass krass. Dat Gefill. Ah, ech muss eng Schluck huelen, däerf ech? Natierlech, natierlech. Den Andy probéiert a mir gi lo gläich nun enke live op de Radio. Sou, opgepasst! Dat ass Radio, den Hitradio zu Lëtzebuerg. Huhuhu! An ech kann iech soen, hei ass eng lass de Moment, hei ass eng lass. Eise Student ass, géif ech dach mol mengen, zimlech um Enn de Moment, oder? Kanns de enke kuerz dech zu Wuert mellen? Moien, do sinn ech. Jo, wéi fills de dech de Moment? Beschreif eng Kéier kuerz deng Geschmacksknospen, wéi fillen déi sech un? Déi sinn um Enn. Alles ass, oh, a mäi Mond spieren ech sou lues net méi. Ech spieren, wéi dat einfach sou lues alles vu mer geet. Also dee decaffeinéierte Kaffi war näischt am Géigesaz zu deem heiten. Also. Ja, ech hu gesot, ech revanchéiere mech. Also, du weess, du bréngs dem Andy elo ni méi decaffeinéierte Kaffi, wann ech gleeft. Dat do ass eng Revanche par excellence. Also, eng Piment eran an eng Paprika. Zwou. Zwou Pimenten schonn. Zwou Pimenten. Da feelt elo just nach eng Paprika an da bass de duerch. Ech mengen déi Pa. Déi packs du gläich! Dat ass en Top Video, wierklech immens. Gläich un xl.eldo.lu a jop, rof domat! Luigi, Et ass net méi méiglech mat dem Roaming. Ass net gutt fir de Business. Sou, du sees du bréchs of déi Prüfung hei? Jo, ech menge schonn. Ok, also den Andy brécht déi Prüfung hei of. Wann een natierlech eng Prüfung ofbrécht, dann däerfe lo all déi aner nemmi refuséieren, déi mer lo nach hunn. Dat heescht, mir halen dat sou fest, du bréchs of. Ok, den Andy brécht of. Andy, dat ass keng Schand ofzebriechen. Den Andy brécht of déi Prüfung hei. Also et geet wierklech géint mäin Ego am Fong, mee. Jo, wéi en Ego? An der Ekelkampprüfung gëtt keen Ego. Also den Andy brécht domatter of, ganz offiziell brécht dës Prüfung of. Dat heescht elo awer, dat ass guer net schlëmm, dass en all déi aner, déi dës Woch kommen, net méi refuséieren däerf. Dat heescht, du hues elo kee Choix méi, iergendeng aner Prüfung ze refuséieren. Jo. Ok? Respekt trotzdem, ech mengen ëmmerhin, also do muss een awer och emol soen, en huet awer eng Piment giess, zwou souguer, plus eng Paprika, also Respekt dofir trotzdem, an ech mengen dat muss een och emol duerno maachen. Jo, et gi genuch Leit déi dat packe géifen, mee dat ass fir mech. Respekt trotzdem, a mir gesinn eis muer erëm an der nächster Ekelprüfung. Jo, salut. Ech brauch Mëllech.